Photosynthèse, expérience 4, dont le but est de tester un facteur indispensable à la photosynthèse pour les plantes vertes. On fait une expérience sur deux plantes vertes identiques exposées à la lumière dans un même terreau et à l'air libre. Le résultat est représenté dans le document 1. لاحظوا ما ذكروا مين الفاكتور، بنطلعه من الدوكيمون من الفاريابل اللي قدامنا. بنركز بهذا الدوكيمون. Plante A arrosée d'eau enrichie en sels minéraux سقيناها مي غنية بالسels minéraux. Plante B arrosée d'eau privée de sels minéraux سقيناها مي محرومة من السels minéraux. هون بدنا نركز على شغلة، الأو هو منو فاريابل، arrosée d'eau عم نسقيه مي بالحالتين للأ والبي، فإذا الأو هو كومان. الفاريابل هو السels minéraux، لاحظوا enrichie en sels minéraux بعكسها privé de sels minéraux. Après 10 heures, شو كانت الريزولtat par le test de l'eau iodée؟ coloration bleu foncé la feuille من la plante A بعكسها coloration brun jaunâtre pour une feuille de la plante B. مثل ما بنعرف إنه bleu foncé بالتست de l'eau iodée دليل على وجود الأميدون، يعني في فوتوسينثيز، بينما عدم وجوده معناتها ما في فوتوسينثيز. يعني البلانت A اللي هي غنية بالسيل مينيرو عملت فوتوسينثيز، البلانت B المحرومة من السيل مينيرو فإذا ما قدرت عملت فوتوسينثيز. هيك بنكون عملنا اكسبلواتاسيون لهيدا الدوكيمون. كيسيون فورمولي لو بروبليم. اسكو مين طلع معنا؟ ما بنكتب فاكتور اسكو les sels minéraux sont indispensables à la photosynthèse pour les plantes vertes. ما ننسى point d'interrogation. فإذا صح وما كتب لي الفاكتور بس عرفته من الفاريابل. indiquer le facteur variable entre les deux plantes. نحن عرفنا إنه السيل مينيرو، بس مشان نتذكر كيف بنكتب ما بنكتب بس سيل مينيرو، بنكتب le plante A est enrichie en sels minéraux, par contre la plante B est privée de sels minéraux. Analyser l'expérience. ببلش بالكمام. الكمام موجودين قدامي، deux plantes vertes identiques exposées à la lumière dans un même terreau à l'air libre، وإسا في هون arrosé d'eau و pendant même durée 10 heures. بعدين variable الأ مع résultat. ما ننسى نحن إنه اشتغلنا على feuille وحدة، فإذا une feuille de la plante A qui est enrichie en sels minéraux montre une coloration bleu foncé par le test de l'eau iodée. ما ننسى ضروري نذكر test de l'eau iodée وإلا بيطلع معنا كل شي غلط. Par contre, une feuille de la plante B qui est privée de sels minéraux montre une coloration brun jaunâtre par le test de l'eau iodée. خلصنا. Que peut-on conclure؟ conclure هو رد على البروبليم. كان البروبليم عنا عم نتسأل إذا السيل مينيرو ضروريين للفوتوسينثيز، فإذا لاحظوا البلانت A اللي عندها سيل مينيرو عملت فوتوسينثيز، بلانت B اللي ما عندها سيل مينيرو ما عملت فوتوسينثيز، فإذا حنستنتج إنه السيل مينيرو indispensable à la photosynthèse pour les plantes vertes.